Naas kawéntenan narkoba ring désa, pamekas majeng para yowana samian désa adat ring Bali kabuatang mangda makarya prarem, wiadin awig-awig désa mapaiketan ring prakara narkoba. Puniki, ini kami akan mengadakan. Manut Bendésa Adat Sibang Kaja Ketut Narayana, ring warsa 2018 puniki anggannyané jagi midabdabin malih awig-awig sané wénten mawinan adung sareng program pemerintah, ring sajeroning luputang kawéntenan narkoba sané prasida ngaonang kauripan para yowana. Risampuné awig-awig prasida kapuputang, Ketut Narayana nuekang yén kantos krama ipun keni prakara narkoba, majanten awig-awig sané wénten kamargiang saha kabakta ring angga kepolisian, mawinan prasida kaproses nganutin hukum sané wénten. Untuk nanti kami di Desa Adat Sibang Kaja, di mana yang tahun 2018 puniki, ini kami akan mengadakan perevisian awig, di mana apa yang menjadi program pemerintah, baik berupa larang-larangan untuk narkoba itu kami akan cantumkan nanti di dalam awig-awig yang ada di desa adat kami. Kami merasakan sangat penting sekali adanya perarem mengenai narkoba. Karena apa? Karena narkoba itu sudah jelas-jelas akan merusak generasi kita. Itu makanya kami ingin nanti akan mencantumkan narkoba di dalam perarem atau di dalam awig kami. Sanksinya apa, Pak, kalau ada penemuan? Nah, kalau ada penemuan daripada salah satu masyarakat kami yang akan kena dari dampak narkoba itu, sudah barang tentu kami akan melakukan mungkin awalnya pembinaan dan selanjutnya minta petunjuk daripada guru wisésa, baik yang menangani masalah narkoba. Ring warsa 2018, narkoba kantun dados pikobet, yadiastun sampun wénten lembaga BNN wiadin kepolisian, nanging panyarengan saking krama majanten dahat kabuatang. Indrawan, Bali TV.